ukwenzela into yoba ingabi ngathi uthetha into yakhe yedwa. Ndingumntu olithintitha noliyilo. Ndingalibala le nto yoba kumele ndibize umntu ozawuthandaza xa ndigqibileyo. Loo nto ke ngoku ndiyakucela Brother Vokonke xa ndigqiba uzoyaleza abantu bakaThixo kuThixo. Uthi uSister Atoli apha uJeremiah uzisa incwadi yesithembiso kumaSirayeli azibhaqa evalelekile eBhabheli. Uzisa le ncwadi esuka kuThixo esithi uThixo ngokuba ndiyazazi iingcinga endizicingayo ngani, utsho uYehova, iingcinga zoxolo ezingezizo ezobubi, ukuba ndininike ikamva nethemba. Le leta kuziwana yapha yileta yethemba, yileta ye-assurance yento yoba nangona amasirayeli ezibhaqa evalelekile eBhabheli kodwa uThixo usahamba nabo. Ndithanda into yoba kule leta uThixo ingathi fika le leta abazalwane eBhabheli besangene bedandathekile bengayazi neyokuqala neyokugqibela, ngoba uThixo into ayenzileyo ubasusa kwi-comfort zone yabo wabasa apho bangazi into khona. Xa bafike balaqaza ngoba kho nto bayaziyo, ingathi ifika le leta behleletha ngkwesango belindele ukuphuma, ngoba bemane befika abaprofethi bebathembisa into yoba uThixo uyazi uzobakhulula, bengayazi into yoba imishini kaThixo ayikaqali. Yafika ileta isithi into yoba yakhani ninquba kule Bhabheli nakhe nityale izityalo ngoba nizawudinga into yokutya xa nihlala apha. Wathi uThixo kule leta into yoba ze nizale, nawugqiba nithi nakuzala nitshatise abantwana benu, ngoba ithi le nto nisezawuhlala kule Bhabheli kube khona indawo ethi into yoba ze nithi nawuhlala apha eBhabheli nakhuxolo nishumayeza uxolo ebantwini baseBhabheli. Meaning that ke ngoku imission kaThixo yento yoba ebasuse kwi-comfort zone yabo kukhona izawuqala, kukhona iqala icebo likaThixo, because icebo likaThixo alitshabalali ngento yoba siseBhabheli. And so into esizoyizisa apha ekuseni namhlanje ukuba sizowuthi kuni-Gildas kule Bhabheli uzibone ukuyo namhlanje, okanye kule Bhabheli uzibone ukuyo xa bekuqala unyaka. Sifuna ukuthi ekuseni nje hlala apha eBhabheli, hlala kuloo Bhabheli yakho, because le Bhabheli ukuyo namhlanje ngomso izawuba yiJerusalem yakho, ngoba amandla kaThixo avela endleni kwesaqhithi. Intwana yo thina singabantu abatsha abaspoiled, singamakholwa aspoiled angafuni ukumelana nenxithe. Athi uThixo waba ngathi uthule, waba ngathi akaziphenduli, simkhalala uThixo singafuni nokumthandaza, sibe ngathi asingazikwale siyizeleyo kweli manyala. And so sizawuthi namhlanje into yoba hlala apha eBhabheli, uthandaza uThixo, uthandaza uThixo, because akuthi into yoba ngoku into yoba ungaboni ungenathemba ebomini bakho kube ngathi uThixo akekho. uThixo khona, futhi amandla kaThixo avele emveni kwasaqhwithi, futhi uhlala eBhabheli uyazi into yoba uThixo uzawuzukisela ngegama lakho, because uthi sawuhlala eBhabheli abantu banga-understand into yoba phakathi kwezi challenges udlula nazo usahleleleni kulo Thixo, bengayazi into yoba emveni kwesaqhwithi kuzawuzaliseka icebo likaThixo ngawo. And so sizawuthi apha ekuseni into yoba vumelani uThixo angaphuli, vumelani ukwaphula uThixo, vumelani ukwaphula uThixo, ngoba uThixo kaye kaphula ukudala into entsha ngawe. Umvumela uThixo adala into entsha ngaphakathi kuwe. Singabi ngamabhetebhete wento yoba simfuna uThixo xa esenzela kakuhle. Asikwazi ubalekela into yoba uThixo simnqula ngenene nangenyaniso,
xa sasiphuthile asimnqula uThixo xa esinika yonke into. Once uThixo wakudekela itafile phambi kwabamangezeli bakho uyaphola. Hence uThixo ewasusile eMasirayeli eJerusalem because wabona into yoba are-too comfortable. Alibele nento yoba icebo likaThixo lithile. Akasalandeli nemitholo kaThixo bazenzela ngokwabo because baqhelile. Xa usendoni ke o-comfortable kuyo uyaqhelana neento zikaThixo unga-understandi kaye kwaphula uThixo. And so xa usentlungwini uyakwazi into yoba uthi ngokungafumani umsebenzi, uthi ngoku izinto zingahambi kakuhle kofemelini yakho, uthi ngoku ezemali zingahambi kakuhle, uthi ngoku ungafumani isikolo, uthi ngoku ubhuqwa yi-depression, kodwa uze esibingelweni sikaThixo umane uvuma ingoma uthi kulapha Nkosi ndikubonayo ndakubhuqa esithebeni sakho. Because that's the only time esikwazi ngayo ukumnqula uThixo xa sisembandezelweni. And so sizawuthi kunekuseni umvumeleni mani uThixo, umvumeleni uThixo into yoba anaphule, umvumeleni uThixo andifake ezingxakini, umvumeleni uThixo into yoba anenze intlekisa, because ekugqibeleni kwento yoba kuhlekiswe ngani lizawuzaliseka ilizwi likaThixo ngani. Sizisele ndebekuseni, sizisele incwadi yethemba lento yoba noba izinto azibonakali kakuhle ngoku unyaka usaqala, noba untlitheke unyaka usaqala, kodwa ngoku sizowuzisa nencwadi yethemba lento yoba uThixo ukhona, uThixo usengumncedi, uThixo akawalibali amadinga, icebo likaThixo ngawalitshabalali ngenxa yento kusebhabheli, kodwa hlala ebhabheli uthandaze ulinde uThixo azozaliseka icebo lakhe ngani. Ngolawo wasifikayo uYesu Kristu Nkosi yethu. Amen. Ngicela uzosivalela ngomthandazo.